Kikenn pou vinn get zot la? Hein? Personn pa ankor vinn gete, akoz sa nou vinn devan laport lizinn zordi la. Nou pe demann pou zwenn avek zot, si zot pa le, zot pa le. Pa pou kapav deranze, vini. Lapolis inn vini, inn vini, sa li pou vinn met enn randevou pou nou la, avek misie la, li pa le resevwar nou. E nou infekte, nou pa pe kapav res dan nou lakaz. Kouma nou pou fer? Nou ena ti, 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 ti zanfan. Eski li dir kifer li pa pou resevwar zot? Non. Pou ki rezon li pa le resevwar nou? Eh, pou ki rezon li pa le resevwar nou? Inn gagn, get komie zour inn gagn pou zordi, pe fer 8 zour la, nou ankor pe atann ziska zordi. Imazine get komie ti zanfan nou ena kot nou, nou ena ankor bann ti baba la, nou ena. Dir pa vinn, Jamna vini, papa, nou pe exize. Dir li vinn la, papa, vinn ki koze, papa. Dir pa vinn, Jamna vini. Minis mem pa le. Ala, wang nou, hein? Pa vinn. Dir li vini. Minis pa vinn gete, pa vinn gete, sipa dimoun la, sipa li dan lebezwin, li bizin zafer. Imazine nou komie kiksoz nou met deor la, nou pe dormi lor matla koumsa mem, matla la mem pa bon. La nou lev pou pran matla pou zete, be kot nou pou gagn sa kantite kas la pou nou aste? Imazine nou ena lasante nou zanfan pou gete la.